Serette la renarde et le loup. Il était une fois une renarde malicieuse qui vivait aux dépens des naïfs. Elle n'avait ni respect ni compassion pour les autres et elle s'en sortait toujours. Un jour, elle vint frapper à la porte d'un paysan, une pierre entre les dents. « Laisse entrer Serette la renarde, juste pour passer cette nuit » demanda-t-elle. « Nous n'avons pas la place » lui répondit le paysan. « Ce n'est rien, je me roulerai sur le banc, à condition que je puisse mettre ma pierre sous le poêle et que personne n'y touche. » Le paysan accepta l'étrange requête de la renarde. On la laissa entrer, elle mit sa pierre sous le poêle et se roula sur le banc. Cependant, une fois tout le monde endormi, elle alla jeter sa pierre dehors. Le lendemain, elle fit une scène au paysan. « Ma pierre, oh ma pierre, on m'a volé ma pierre et seul toi connaissais sa cachette. Ah malheur, à la place, il faut me donner une poule. Et encore, c'est bien peu. » Pris au dépourvu, le paysan donna une poule à la renarde. Le soir venu, celle-ci alla frapper à la porte d'un autre paysan, sa poule entre les dents. « Laisse entrer Serette la renarde, juste pour passer cette nuit. »« Nous n'avons pas la place. »« Oh, ce n'est rien, je me roulerai sur le banc, à condition que je puisse mettre ma poule sous le poêle et que personne n'y touche. » On la laissa entrer, elle mit sa poule sous le poêle et se roula sur le banc. Cependant, une fois tout le monde endormi, elle pluma la poule et la mangea. Le lendemain, elle fit une scène au paysan. « Ma poule, oh, il y a des plumes partout, quelqu'un l'a mangée, et seul toi connaissais sa cachette. Ah malheur, à la place il faut me donner une bonne oie, et encore, c'est bien peu. » Fière d'une oie bien grasse, une fois le soir venu, elle alla frapper à la porte d'un pêcheur. « Laisse entrer Serette la renarde, juste pour passer cette nuit. »« Nous n'avons pas la place. »« Oh, ce n'est rien, je me roulerai sur le banc, à condition que je puisse mettre mon oie sous le poêle et que personne n'y touche. » On la laissa entrer, elle mit son oie sous le poêle et se roula sur le banc. Cependant, une fois tout le monde endormi, elle pluma l'oie et la mangea. Le lendemain, elle fit une scène au pêcheur. « Mon oie, il y a des plumes partout, quelqu'un l'a mangée, et seul toi connaissais sa cachette. Ah malheur, à la place, il faut me donner 2 beaux poissons, et encore, c'est bien peu. » Partant de la chaumière, fière de 2 beaux poissons, la renarde ne put attendre et se mit à les manger, contente de sa ruse. Cependant, il y avait encore plus naïf que les paysans et les pêcheurs. Le loup était la victime préférée de la renarde. Elle lui avait déjà dérobé sa maison quelques jours auparavant, et celui-ci avait juré de ne pas tomber une 2e fois dans les pièges de la malicieuse. Le loup passa justement à ce moment-là, à côté de la renarde qui mangeait ses poissons, et lui demanda « Serette, j'ai faim, comment as-tu eu ces poissons ?»« Je les ai pêchés, le loup. Tu as juste à mettre ta queue dans le trou laissé par les humains sur l'étang gelé et alors chanter une chanson. Les poissons viendront d'eux-mêmes attraper ta queue. » Ravi de l'information, le loup mit sa queue dans l'eau glaciale et chantonna « Mordez, mordez, poissons petits et grands ». À côté de lui, la renarde chantait « Gèle, gèle, que de loup dans l'eau ». « Que dis-tu, Serette ?» demanda le loup. « Je t'aide en chantant aussi, l'ami. » Ainsi, il continuait de chanter. L'un « Mordez, mordez, poissons petits et grands ». L'autre « Gèle, gèle, que de loup dans l'eau ». Arrivèrent alors les pêcheurs qui virent le loup et la renarde près de leur trou. En colère que l'on leur vole leurs poissons, ils prirent alors fermement leurs bâtons en main et se dirigèrent vers les animaux. La renarde courut sans demander son reste. Mais le loup ne put bouger. Sa queue était gelée dans l'étang. Les pêcheurs frappèrent violemment le loup de leurs bâtons. La bête tira si fort pour s'en sortir qu'elle s'arracha la queue avant de s'enfuir. Boitant à travers la forêt, le loup se jura de ne pas tomber une 3e fois dans les pièges de la malicieuse. Plus loin, il croisa la renarde qui était indemne, mais qui feignait la douleur. « Oh, l'ami, ils t'ont eu presque aussi fort que moi, dit la renarde. J'ai le dos tordu à cause de leur bâton, je n'arrive plus à marcher. » Le loup fut pris par les sentiments. « Pauvre Serette, dit-il, j'ai droit à la même correction.
mais il me reste un peu de force. Monte sur mon dos, que je te porte. Le loup marchait avec difficulté et chantait pour se donner du courage. Voilà les clopets qui portent les clopets. Toute sourire, la renarde chantait de son côté pour se moquer de l'idiot. Voilà les clopets qui portent la valide. Que dis-tu, Serette demanda le loup. Je chante la même chanson que toi, l'ami. Ah, mais tu es tellement fort. Je suis sûr que tu peux avancer plus vite que ça. Le loup força encore le pas. Les animaux de la forêt voyaient passer l'étrange duo. L'un chantait « Voilà les clopets qui portent les clopets ». L'autre « Voilà les clopets qui portent la valide ». Tous les animaux se dirent alors que les idiots n'apprenaient jamais de leurs erreurs et qu'il y aurait toujours quelqu'un pour en profiter.